Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 7 tarík Jun 2026, aijja din robibar, onorar muúntu Soidpur Senimun emmade military torfóttun hawai hamla gorí bade 14 zon foijjonto bagi party ókkolor mout óiye de inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé mozlum Rohingya koum edde ar kessú Bangladecor Rohingya, te aró de asé Bangladecor kessú estániyo manúic edde Rohingya koum mili bade din bodin Mog bagi ókkolor saman ókkol, malamal ókkol anedde, héndilla 11 zon foijjonto manúic ókkolore Bangladecor sorkaror torfóttun gereftar goijjé de inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Siampinir mazé PDF or torfóttun de asé military uore hamla gorí bade de asé 50 zon foijjonto de asé military mout óiye de inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró Arkanor zobinor mozlum Rohingya koum de asé Mog bagir zulumor zoriya kessú Bangladecor hékule aibálla kucíc goijjé de, héndilla thaimor mazé Mog bagir torfóttun gereftar gorí aró hóbor sára gorí félaiye de inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Soidpur Senimun e hoó de híyanor mazé de asé bagi party ókkolor uore military council or torfóttun hawai jet plane ókkol loi zai bade boro boro bom ókkol maranor zoriya de asé 14 zon foijjonto de asé bagi party ókkolor mout óiye hén hoiyaré military council or media ókkolor torfóttun leikké de dehá zar. Te hás gorí zeén Soidpur Senimun e asé híyanor mazé din bodin de asé lamba thaim foijjonto bagi party ókkolor torfóttun adda donor zoriya bagi party ókkole híyanore de asé kobza goríbolla buliyaré din bodin kucíc goríyaré zar hoó de dehá zar. Hín military council or torfóttun information ókkol, hóbor ókkol fonor zoriya de asé bagi party ókkolore follow gorí bade military torfóttun boro boro bom ókkol hamla ókkol goijjé hén hoiyaré military torfóttun de asé sáf goríyaré lekíyaré aiccé de dehá zar. Te hás gorí ze bagi party ókkole zin niki Arkanore Bormar bútore zin elaka ókkol asé kobza goríbolla saá de asé, zin kobza gorí félaiye de asé, hín arekbar wafes zetodin foijjonto military council or torfóttun wafes loi félai no fare, hétodin foijjonto de asé military torfóttun de asé bagi party ókkolor uore hawai plane ókkol de asé, jahaz ókkol loiyaré de asé, mariyaré de asé zaibo hoó de dehá zar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé aró de asé Bangladecor kessú manúic edde Rohingya koum mili bade din bodin Arkanor Mog bagi ókkololla saman ókkol, simentor bosta ókkol, tel ókkol, malamal ókkol aníbolla kucíc gorédde héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkaror torfóttun information ókkol fonor zoriya ar tarare de asé bot loiyaré Bangladecor ziyán niki Teknaf elakar doriya asé, híyanor mazé lotfonor zoriya de asé 11 zon foijjonto de asé manúic ókkolore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun gereftar goijjé hoó de dehá zar. Te hás gorí din bodin surka bafe, haram bafe Mog bagi ókkololla zin malamal ókkol Bangladecor hékultu loi zai de asé, ítarare de asé din bodin dóriyaré de asé kanun mutafek Bangladecor sorkarottú de asé saza diya zaibo hoó de dehá zar. Te hás gorí de asé zin niki ehón foijjonto Rohingya koum kessú gairot sára báiyain ókkole Mog bagi ókkololla saman ókkol, malamal ókkol loi zai de asé, tará héndilla no goríbo buli acá gorí hoyek zon Rohingya koumor zoriya fura 40 lak Rohingya koumor bodnam ór. Te hás gorí añárar de asé ze zagar mazé sahara diyé de manúic ókkol asé, ítarar torfóttun, decóitta ókkolor torfóttun Rohingya koumore dur dur sei sei gorér kessú hóraf manúic ókkolor zoriya, kessú obus manúic ókkolor zoriya hás gorí Rohingya koume ehón foijjonto zin Mog bagir dalali gorédde, Mog bagir fúañti sáat dedde asé, tarare de asé Allah pake hédayot nosib gorouk. Te aró de asé Siampinir mazé de asé PDF or torfóttun military council or uore hamla solonor zoriya military teram ókkolor uore boro boro bom ókkol, launch ókkol maranor zoriya de asé 50 zon foijjonto military ókkolor mout óiye hén hoiyaré de asé PDF or torfóttun de asé lekíyaré aiccé de dehá zar. Te hás gorí zin niki military sorkaror boro boro gáñthi ókkol, teram ókkol asé, hínore PDF or torfóttun sere dhákottú uain gorí bade de asé sáf gorí de asé zali di félaiye hoó de dehá zar. Beca beci ehónor thaimor mazé military ókkol Siampinir mazé de asé moijjé buli hoiyaré PDF or torfóttun din bodin lekíyaré aiyér. Te hás gorí aró hodún gail óiye, hodún gail no óiye, híyan de asé ejjo clear gorí sáf gorí lemi no óiye. Te zin niki PDF asé, hítarar torfóttun Bormar sorkaror dhoilla bodhoilla zaga ba zagar mazé de asé din bodin de asé mariyaré hótom goríbolla buliyaré kucíc gorédde dehá zar. Te hás gorí Bormar bútore de Arkanor zobinor bútore zedún bagi party ókkol asé, zin niki zalem ókkolor mofór group ókkol, hítara bekkún mili bade Bormar sorkarore de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin kucíc or mazé mehénnot gorar mazé asé, hén hoiyaré de asé tará bagi party ókkolor de asé media ókkolor torfóttun de asé kessú hóbor ókkol, information ókkol lamiyaré aiyér de dehá zar. Te aró de asé Arkanor zobinor mozlum Rohingya koum zin asé, hínore ehón foijjonto dórmore forók gorí baade mozlum koum ókkolóre zulúm goródde Mog bagi ókkolór torfóttun hín bordac gorí nofarí baade kessú manúic ókkol, kessú musolman ókkol de asé Bangladecór zobinor mazé arekbar zaibolla buli ar de asé kucíc goijjé. Toi hás gorí Bangladecór torfóttun de asé hín gossé né nogossé onora beci bála gorí zano. Bangladecór torfóttun Rohingya koumore ar nolor, boildé no der Bangladecór zobinor mazé beca beci ói giyé, híyan ekkán cóto dec. Ehón foijjonto ze kessú manúic ókkolore sahara di Bangladecór sorkaror beca beci cúkuriya zanai. Héndilla Bormattún Bangladecót faradde héndilla kessú manúic ókkolore bordar elakattún Mog bagi ókkolor torfóttun dóri baade bekanuni Mog bagi ókkolor torfóttun de asé ziyólor mazé hóbor sára rakí diyé hoódde dahá zar. Eén hodún Rohingya koumore de asé rakíbolla buli ar Mog bagi ókkolor torfóttun zagare toiyari goijjé, ziín niki musolman ókkole de asé ar tuwai no fafán. Hás gorí ehónor thaimor mazé ze manúic óinore dóri ar Mog bagir torfóttun gólai aijjé de asé 51 zon foijjonto Rohingya koumore, hítarar ehón foijjonto hóbor no fa farailla ókkolor torfóttun, tarar de asé decóitta ókkolor torfóttun. Te hás gorí de asé ziín niki musolman ókkol Rohingya koum ókkol asé, tarare Allah pake zalem ókkolor ziín niki ducmon ókkol asé, tara zulumottún hefazot gorouk. Hás gorí arekkán lastotte hotá hoi zar, zedún niki Rohingya koumor bútore átiyar dicódde guruf ókkol, parti ókkol asó, Allar waste thaim táite, cómoi táite, thaimore kodor gorí aré ettefak edde ettehad ar Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Kiyólla héen hoilé añára ze zagar mazé así, dhoilla dhoilla dece bidece así de hínot asé cántir mazé nái, añárar koumor hásiyot gune, hássa gune. Allah pake Rohingya koumore sóiyi buzí faribólla, añára Rohingya koumore hálal edde háramore de asé siní faribólla, buzí faribólla Rohingya koumore Allah pake de asé hedayot nosib gorouk. Hás gorí Rohingya koumor hókolla zine ham gorér buli hoiyére de asé Arkanor zobinot mehénnot gorédde asé, tarar fúañti oinno oinno zin guruf ókkol asé, parti ókkol asé, tarare sáñt diyére mehénnot gorí aró zaibo buli acá gorí. Te añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.